Шупашкарти Кӑнтӑр-Хӗвеланӑҫ микрорайонӗнче хӑш-пӗр ҫуртра пурӑнакансен юпа уйӑхӗнче коммуналлӑ тӳлевшӗн ытти чухнехинчен самай пысӑкрах хак килнӗ. Управляющи компани ӑна тӳлесе татма 3 уйӑх вӑхӑт парать пулин те ҫынсем ҫав-ҫавах кӑмӑлсӑр. Мӗншӗн ун чухлӗ тӳлемелле? Ҫак ыйтӑва уҫӑмлатас тӗллевпе вӗсем пирӗнпе ҫыхӑнчӗҫ. Коммуналлӑ пулӑшушӑн 18 пин тенкӗ. Наталья Сараповӑшӑн ҫав тери пысӑк кӗтменлӗх пулнӑ ку. Квитанцисене яланах вӑхӑтра тӳлесе пырать вӑл. Ҫавӑнпа та мӗншӗн ӑшӑ шывшӑн 13 пин тенкӗ хушса панине ӑнланмасть. Ҫывӑхри ҫуртра пурӑнакансен те камӑн 3, камӑн 6, камӑн 10 пин ытларах тӳлемелле. Перерасчет 4664 рубля, по-моему, вот так вот. А ытти уйӑхсенче йӑлтах эсир мӗнле? Кашни кашни уйӑхах тӳлесе пӗр уйӑх та долга юлман те, яланах пӗр пекех тӳлен тӳлесе пырса ҫак расчеткӑпа. 400 тенкӗ хушса панӑ. Эпир килте пурӑнман ун чухне вообще. Пӗлтӗр акӑ трудовой книжкӑсем, пӗлтӗр эпир Мускавра пулнӑ, килте никам та пулман. Может, чечексене сапма мӗн сивӗ шыв пӗр 50 литр илнӗ, илмен-и? Чапаевец управляющи компанийӗ ку ыйтупа килекен йышлӑ. Кунта вӗсене хӑйсен ыйтӑвӗсене ҫырса пама ыйтаҫҫӗ. Уйӑхра ҫырупа хуравлӗҫ-мӗн. Пӗлтӗр управляющи компани вӗри шывшӑн тариф службин постановленийӗпе килӗшӳллӗн пӗр компонентлӑ тарифпа укҫа илнӗ. Унта хака шыва 60 градус таран ӑшӑтнине шута илсе палӑртнӑ-мӗн. Тӗрӗссипе вӑл 70 градус та пулма пултарнӑ. Коммуналлӑ технологи вара шыв калӑпӑшне тата ӑна ӑшӑтма мӗн чухлӗ энерги тӑкакланине кура счетсем тӑратнӑ. Ҫак йӗрке тӗрӗссине вӗсем судра ҫирӗплетнӗ. Ҫапла майпа халӑхран пуҫтарнӑ укҫа вӗри шывшӑн тӳлесе татма ҫитмен. Иртнӗ ҫул кам мӗн чухлӗ вӗри шыв тӑкакланине шута илсе кивҫене пурин хушшинче те пайланӑ. Ҫурт-йӗр инспекцийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, управляющи компанин кун пек тума ирӗк пур. Анчах инспекторсем кивҫен мӗн чухлӗ пулнине тата ӑна мӗнле пайланине тӗрӗслӗҫ. Ҫуртра пурӑнакансем шыв температурине виҫсе акт ҫырас шухӑшлӑ. Халӗ ҫакна ятарлӑ комисси чӗнмесен те тума ирӗк пур. Вӗсен шучӗпе вӗри шыв температури нормӑна ҫитеймест. Ҫакна ҫирӗплетсен управляющи компанин шывшӑн тепӗр хут шутласа пама тивӗ. Хальхинче тӳлеве чакармалла пулӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров, Андрей Спиридонов.